Assam Karbi Anglong lapen ke dak Nagaland border interstate Lahorian lapen Dudukulini Khan Bosti Ladak Jasmet Pet longle Ladak unclass punako lo dak longle loksi 3650 because dollar dak labang so longle kadu kawe pile si capture deji pusika matha labang ke Sankurara ta chini lo lapake 2003 anikan ladak eviction elo already Dudukulini Khan Bosti ke eviction elo lasi non abangke ladak eviction 8 penafi aladak all Assam ta suspected Bangladeshi phanan ke eviction lablo non abangke all Assam eviction 8 penafi kunat penone ladak pilih khije bang nang bihup ladak abangke ladak do mehbuf pulo laphana bangke manli long alangsi collection ke toilo alangli bangsi pele kheje bang lasi kona authority lo along lege Karbi Anglong revenue gira bangke Nagaland pele kheje long lage manghumi me lasi Karbi Anglong autonomous council authority tong kipima mate pele kheje aning khang si claim lo labangke prabjin pen inquiry nangpo lapen ke prabjin pen pilih keje long lenon madu long lenon sitami ladak bang Karbi Anglong long le binakpot inunu damunit ke 3665 bikha an ke lan bangke ongong lo lasi labangke Karbi Anglong Autonomous Council pen labang so long le bangke sis nangji prabjin pen lan long le bangke sis nangji lasi ladak bangke pilih keje long le ke ave posi labangke nitumenta sodak lo pachini lo lasi prabjin pen labang so along le bang sis nangji nili jasme pet ke pachini kang tunga bangke non ladak suspected Bangladeshi dopik laso yoni si nili ki pudam gang tung non ke komane Nagaland pen ladak remove ke hodak remove control kodak sedolo sami hadak masina control on bomlo ladak mangke kopi dong apa claim ne kosona ba claim ne tum thana pure thelang li tum han athe li tum han constitution long masit tok dak lo je nili na ba klang ji constitution long sami ke tok lo do constitution alam ta nili rada bhanda pachini po ladak bangke 1959 The Mikil Hill Transfer of Land Act 1959 passed by the Mikil Hill District received by the instance of the Governor of Assam on the 11 July 1959 lakso a ek lake Governor pensi lake ke pass pami lake komani jungjung leke pamana kapasalam kali lasi labangke published in the Assam Gazette date in 24 July 1959 lake Gazette pass pami aposi la so teng masin ili tumke pini ladak nang kahumri ke wanglo labangke ahok alam bangke lasi ladak bang dak pon jongpon lo la so teng sini tumke pini ladak nang kahumri wanglo ladak illegal influx dolo lasi MLA election non kedam tang MLA election ta ili tumalong bang suspected voter dopik non dak borjan bocot kali itum ladak lumpajong bocot kali bukulia volongkomaji bocot kali Kiruni klopli bocot kali ang tonakar bimasi suspected voter bangla do piklo lasi nilitum lada soteng masinom ta nitum longle right bangga nitum ka 5 lo control of transfer of land ladak page number 15 constitution long do ladak page number 15 long no land under the district council shall be sold mortgage lease bartered gift or otherwise transfer by a non-tribal to a non-tribal or by a non-tribal to another non-tribal except with the provision permission of the executive committee. Ladak bang pulo je non-tribal pen non-tribal ta longle jorun e pusi ladak e tok dak lo. Kon sinang alang. Lapen ke ladak bang ke gift ta pilong le pusi ladak e tok dak lo. Lapen ke ladak ke isi jiwa pas ni executive committee ingisi. Executive committee ingisi Council of Executive Chief Pasi laan si ladak bangke dulongji udak tok dak lo je ladak bangke provide that no permission will be necessary in the case of a lease of the building on rent udak tok dak lo proof further that reason shall be recorded for any fossil of transfer for a tribal to non-tribal for non-tribal to another non-tribal lasi ladak tok dak lo non bangke ladak bangke list da pilong le put tok dak phisi ladak bangke list da itum lakhaun e pin a hemsi non dap kan kimplir lo lasi prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council of hanta chuningri lo Land and Revenue Department ma chuningri lo prabjin pen eviction nang po alang li toman suspected Bangladeshi pusi nili tum hok pon lo lasi prabjin pen
alang li tumhan ladak pen kiplung punji phana bangsi ni tum mahin ben chuning rilo lapen ke prabjin pen pile keje jongsi alang tumhan list ki pi pusi anut phale ajuta hala bangsi nange thaklo lasi pile keje banda alang jongsi lason council constitution jongsi alang li karkan pulongte alang li phanta prabjin pen case special hana police pai respo lapen ke ladak komasi ladak list pen masih ren pen masih dak tangka kirung ma karbinglong arvinu masih Nagaland along hodai dama hala phanta police pai respo ini tum prabjin ben sini tum karbirong sar pen cenglok ni tum dak social organization pen dak ladan tum cirabrin si pini ladak kiwang lo lasi laan chota kalilang ni tum kinama ke don ni tum suspected Bangladesian man ke ni tum along tin dame ni tum sodak pen humri dam si along tin bhans dame ni tum karbiang long longri long par kachi humri bang ke ni tum ke ing tontilo po bang si ni tum labang so a press conference pen man si ni tum pachini pon derlo non ni tum lang lunang I mexi cara thai ave bini ladak ni tum ke bang ke ning duglo lasi nili labang so a press conference pen nili pachini kang tum bang ke je prabjin pen karbingo Thomas Council tum election non ladet pen philo dak karbiang rong kimnang karbiang long arong karbi arong kimnang tinglok chap nang po karbi hang dak theklong nang po lapen ke abang phu tinda longle kawi karbi tumanta dak Nagaland border along le hem chikim nang palok chap lo nang lapen ke itum ladak prabjin pen karbi pimar tum ipai tum han par ho kachu ordim same tum dak hithi kolat tame karbi a hithi same tum baha ripathi tansi tum dak punang po lalu pulon ipai tum dimapur cior han chupar ho choran plot jok plosi dak sinaga tum pawangsi la dak han par won bacho nam nangi pamasi nilitum akimang pondo lasi prabjin la tuman election si la dak karbi a hithi la dak karbi hithi cha di han par ho cha di kiora dim si ipai tum afan pachior nang pachulan nang pawangsi nilitum akimang pondo lasi prabjin ben la helon tum karbi oton mas konsil han kapachini bon kang tungge lapen ke prabjin ben isi ga chuning re kang tum ke itum dak karbi tum polo dangte nili theglong lo nikan hini ke thoma prang ta no ang pen pinyan ta ladak theglong lo lapen itum theglong lo prang menta ladak karbi tu masi iche thewang atuwara we posi nili labangso a press along pen pachini kang tulo dak lahurian karbi club tame karbi ngo Thomas Council pen danak kim tanon ladak lahurian karbi club tame itum binang po bangsi nili tum pachini kang tunglo lasi prabjin pen labangso alam mangke nali tum ardien not lasi prabjin pen ladak kumam maladak ka involve tum an han mangke itum prabjin pen irias nangji po bangsi pachini pon lo lahelo nilam theke pile keje abang phu bangke alang like nili da chini nelang alang li phanke sita me alang like ke do ku hima se do posipu alang li ku hima se do polo ladak bangke normal kumal ti state long bangke alang li list en pu list en polo alang li kuana nikan bandong list ke ne lapan nang prakar dak nang po lapen kita ke karbing long le pot alang siong si list en pen si validity jong si ke par tang lo polong ke alang li list en pen alang li dak pen dam juino karbi tum la solong le long hen ki kim do la pen ren anam tema anam ke ando kula sikita mari karbi atuma bangke hem chikim lo tema hok lo karbi tum han bangke lake mithang karbi khai pot mithang si kar ki do vek nei tum pasna aposi labange la ang so se tum kim nang la langsung saja tinglok cabanang lah, langsung saja biha bipar klaim nang lah. Lasi abang pu tin akar bi setame ining kipung ining non ke imek ke prang thek akar bi bina ka posi abang pu tinta imek ke thukar bi kalidat posi Nagaland border wang non langpen ladak itum abang non ki dotang hem chot kali ile tum anso se dak paong thusi ile tum dakar bi ar wrong puladak itum han na pachini lo nang non geile tum geda khutkhuti pulo dangte ahok lo all India da difu ke chin deta hai difu bre chin deta hai sabe khutkhuti bude all India chin det lo ko bipolo chin det pulo dangte ladake in third state lo kalili kalang lang amuri meme hinu no muri da ka ching boidim amasi nang all India dam da ke khutkhuti bre chin det lahalo wa chin damage lasi khutkhuti pulo de bipolo bodangte ladake environment kahino pusi muni tum matha rongti laso environment kapalang no pulo dangte komalo lake no nason kalili kalang lang suspected atum do o jinsi kahino lo lasi ili tum karbi tum le dak hem kim nang lok chap lo nang ladak ili tum le hithi kurata dona lalu ni pachini ngai